Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hi, good afternoon, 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 everyone. Hindi na mag-asawa ang trabaho lang nila kada pangaula. Good afternoon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga Katagalugan sa Luzon, lalo na sa mga Katagalugan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kasal halamisan abay nira mga At sa Visayas, sa Bohol, sa Negros Oriental, sikwat bula daray sa na Siquijor, mahulog hati at lalo na sa probinsya ng Cebu, labi na sa probinsyahan Cebu na kutsara o Mindanao. Maayong hapon, maing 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 hapon kaninyong tanan. Nandini naman ha Eastern Visayas, Leyte, Biliran, Southern Leyte, nga nantulo nga probinsyahan Samar, an Western, Northern, ngan Eastern Samar. Mapay nga kulop, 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 paaton nga tanan. Welcome, hiningaton taramdan. Ang tunughan musik ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. trabaho lang nira kada pangaula ang hinubuhat nira. Welcome, hiningaton taramdan. Taramdanhan mga waray nun, haing kaman nga lugar, dapit habugos nga kalibutan. Welcome, hiningaton taramdan, ang tunuhan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Abay nira mga silya Iyo makikitaan ha aton Facebook page live, nan ha YouTube channel. Follow, like, and share la han aton Facebook live, Facebook page live, ngan han YouTube channel. I-search la ni Juan Art Ramasasa Facebook page, ngan Art Ramasasa YouTube channel. Ngan siyempre iyo la pitliton ang bell, notification bell para updated kayo kamo. Para update kamo hiton aton programa ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit paray nun. Martes siya ng adlaw, ika-14 bulanhan Mayo, tuig 2024. Nganhan ngaran na akong kabay-abay didi, as usual, hi Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. Ang pinakakusgan. Si Kuya Romar Samson, kung ha in English pa siya ring ni Wing Wing. Hercules, and in English, and Samson, Hercules, Papa Art. mag-asawa ang trabaho lang nila kada pangaula. Ayan, Hercules ngayon. Oh, thank you, Wing. Kan ha iyong tanan, pwede ka mo mag-comments, pwede ka mo mag-shout out sa iyong mga loved ones. Ha Facebook page, ngan ha YouTube, pwede gihapon ha.
Live kita yan ha Facebook page ng YouTube. Mga silya ang ginugulat. Siyempre, di kita maglangan. Gisa-shoutout ko ana yan naton mga viewers. Ang nga tanan nga nag-view sa naton mga Tinidor na dugo. inagi nga mga live. Salamat sa iyo. O didahan Friday naton nga live. May na kita It's alright. 1,000 viewers. O didahan Friday. So salamat han nga tanan nga nasuporta ha. Di nila hiningaton taramdan ang tunoghan musika. Salamat han mga nasupport, han mga waray nun nga musika, kalugaringon nga musika. Thank you, thank you, thank you ha iyo nga tanan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tinidor kutsara. Tini. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Kutsara. Hindi nga mag-asawa. Okay, sige, padayon kita. Kada pangalan. Ini nga ton taramdan ang tunoghan musika ni Papa Art Ramasasangan adi. Ansiyahan nga musika nga ako play yan na iyo. An Hinorno. Ang tinidor Ang tunoghan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Kasalamisa. Abay nira. Mga silya. Inanay duray para utod tinapay. Inka masurong salit makalilipay. Damuan na ayon han iya katempla. Asya nga nagluluto pirmi kada aga. Kay ayon niraan maupay nga tinapay. Labi kun mapasupasuhin ka marasa nga hinono. Alas 12 palahid gabi na buhat na. Nag-aandam hinanay para magmasa. Naniyaging papatubo ang harina. Pagkabutit alas 4 magluluto na. Kita tayo nag-aandam isurumo. Para maglutuhan marasa na hinono. Oy hinono. Akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinono. Mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang hinorno makaun-kaun kay marasa. Nan maupay nga pamahaw kadaaga. Kay kun iniitim ka unon kuntinto ka. Labi kun inman muhan init nga may luya. An imo ka busog mainit maiha. Sugat ka marasangan ka maupay an hinorno. Oy hinorno. Akada aga permi nagsusudoy ako. Oy hinorno. Mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang pandisaya na kun aton ikumpara. Ibakot sangkay ang hinorno kay marasa. Labi kun may ada palubing nga konserba. Marasa ka unon mahina na raw ka. Asya inin tinapay nga diri pasok mo. Bisan ako kumain ginbibiling-biling ko ang hinorno. Oy hinorno. Akada aga pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno. Mapasungan marasa matagusya ka mo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Oy hinorno. Akada kami nagsusudoy ako. Oy hinorno. Mapasungan marasa matagusya ka mo. Oy hinorno. Akada pirmi nagsusudoy ako. Oy hinorno. Mapasungan marasa matagusya ka mo. Maupay ka unon sang kay iton hinorno. Manong mana ito'y
Inday palit na kamo. Kaninorno. Palit na kamo. Kaninorno. Mapasok-pasok pangan marasa. Kaninorno. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo ato ang siyahan nga musika Hinorno. Oy, marasa iton nga Hinorno. Amo iton ang delikasis namon dito ha Samar. Sa siya nga tinapay nga linoto ha pugon. Oo. Oy, shout out han mga taga-pabahay ha, didihan norte han Tacloban. Oy, Metro Tacloban mao pay nga kulop. Ang trabaho na tira, kada pangakula. Oh, mao pay nga kulop hanaton PNP personnel. Para mabusog lagas ng bata. Abogos nga Region 8. Ang tinidulala. Labi na ang Tacloban na naton mga PNP personnel. Kumusta ka mo? Na minsan, Ran habugos nga Pilipinas PNP personnel. Kumusta? ang biro Ran ang mga Tomeko didiha Tacloban. Hello, hi. Good afternoon. pinpil. Mahulog Nan, kumusta gihapon ang MMDA ha Metro Maynila, bugos nga Metro Manila. Ay, mga taga MMDA, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, kumusta? Ininiubos na sangkay nga tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa dinhi nga aton taramdan ha Facebook page ngan ha YouTube ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa mga awit waray nun. Ayan, merinda na kulop na kape na halapan ni kay Sikay na kamuhit aton merienda. Aton may mga meriendahon. Hala, sige na. Tikangina kay alas 3 pasado na. pangakula. Ada aton mga waray meriendahon. Ada, Nira. nga. Kan baba para mabusog. Palitaw, pamiling hin meriendahon. Ayan. Lalaki. Ang kutsara babae. Kasal Yan, himamaliti. Adi may adani ang marasa yan nga putumaya. Salamat mamaliti. Hanimo putumaya nga marasa. tusok sikwat budla. Hiya nag-sponsor yan na han merienda. Mama Leyte. Oy, shout out han Asayas family didaha kainta binangunan ngan taytay. Itong luto. Nalukso itsura. Dito ha kaduhaan, shout out an Asayas Desyo ngan Mendoza family. Shout out din ha ninyong tanan. Kutsa-kutsara. Labi sa Palumpon Leyte. Shout out ang Asayas Desyo. Tanan. O yan, Apuya family. Diha kay Maring Susan og paring Tony Manuel. Dinha kang Christian og April Joy Apuya Manuel. Kutsa-kutsara. Diha sa Barangay Sitio 8, Barangay Liberty, Palumpon Leyte. Ayan, kumusta? Kutsa-kutsara. Pwede ka mo mag-shoutout, mag-comments lang kayo sa baba, ha? Ayan, pwede kayo mag-shoutout. Ano man ang inyong mga comments, pwede kayo mag-comments.
Yan, follow, like, and share lang po. Pagbumitan ba? Katanan nga mga waray noon, nga diri waray noon, nga nakakaintindi, hini nga programa. Ang tiniduro. Welcome hayong nga tanan. Sige di kita maglangan ngadto kita sunod nga musika. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray noon. Mira. Pusok si Tuat Bugla. Daray nagbibing skill. Original composition, Manog-Banog. Lupad, kay bangit ka mahulog, ayaw paghirani di dahil punot lupi. Kay bangit sumangit, iti mo lawi. Lupad, manong-manong, lupad, kay bangit ka mahulog, ayaw pagyungon, di dahil may aktok. Kay bangit malagot, mautod itimigot. An panahon pa han amon kabataan, dito hapantalan an amon istambayan. Aadto kami nga di patiludi, na ayon kami kay mahangin-hangin la pirmi. Ito hapantalan nga amon istambayan, maupay nga manug-manug ang amon mulayan. Di ka makaruruyag kun nahuyop na ang hangin, manug-manug na lupad nga nagsisinayaw. Lupad. Ayan, siring ni Lorita na po yan. Nag-comment siya. Siring niya. Talaga ha. Hello po, idol. Idol talaga. Manong-manong, lupad. Thank you for watching, Lorita. Thank you. Paghirani di dahil punot lupi. Kay bangin sumangit, iti mo lawi. Lupad. Pwede gyap ka mo mag-comment sa YouTube ha. Naka-live gihapon kita yan ha. Ayaw pagyungot, di dahil may aktok. Kay bangin malagot, mautod itimigot. Sugat kami hinihanton ang kabataan, hababaw gudla pastilan an amon kalipayan. Manug-manug la pirmi hattoan amon opisyo, salit nagkasuot gud kami hinduro. Papil nga amon kinhinigdanhan inulang, pagit sa nalupad largo kay mahangin-hangin man. Ang problema kung nayungod di dahil may atop, nauutod ang higot kay nahilalag-o. Wow! Lupad, manong-manong, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw paghirani di dahil punot lupi. Kay bangin sumangit, iti mo lawi. Lupad, manong-manong, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw pagyungon, di dahil may aktok. Kay bangin malagot, mautod itimigot. Lupad. Lupad, manong-manong, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw paghirani di dahil punot lupi. Kay bangin sumangit, iti mo lawi. Lupad, manong-manong, lupad, kay bangin ka mahulog, ayaw pagyungon, di dahil may aktok. Kay bangin malagot, mautod itimigot. Manong-manong, kapti padiludi, ayaw pagpuliwi. Kapti padiludi, ayaw pagpuliwi. Ang manong-manong, kapti padiludi. Sige. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray noon.
Okay, amo aton musika nga ang title Manog-Banog, original nga composition gihapon hininihubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Ariyo inihan hinorno o mga original composition. Putsa-putsara Ining na mag-asawa Sige, samtang waray pa nagko-comments. Diretso kita pero isa-shoutout ta balita wanan naton mga kasangkayan ha. Ang binubuhat nila Oo, hanuna ang taga GM yan naton gin shoutout hasta nga inabot kita nga tuha Villa Sofia. Yan na itato naman isa shoutout ng mga pabahay. Amoan mga taga Greendales. Hello mga taga Greendales, mapay nga kulop ha iyo nga tanan. Shout out nga doon mga taga Greendales ha. Idaha Barangay 105 San Isidro Suhi Tacloban. Dahab Greendales ngan ha Guadalupe tikang ha phase 1 nga to ha phase 3. Oh, shout out nga ton mga taga Guadalupe. Nanan mga taga Greendales nan Guadalupe tikang ha phase 1 nga to ha phase 3. Yan, sige. Oy, shout out nga dakan Ate Miles Labit. Kumusta Ate Miles? Enjoy lang kita Ate Miles. Oo, nganya na pasasayawon ta hi Ate Miles. Sayawon ta na hi Ate Miles para mag-enjoy. Oo, break anay hiton mo work Ate Miles. Sayawi anay kay tutukarang ko ikaw hinlahuta segunda. Usa nga original composition gihapon Lahuta Segunda. Pasasayawan tayo ni kan Ate Miles. Ate Man. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Para mabusog lagas ng bata Ang inibok Sayawi Ate Miles. DJ Alni, purot hinado hi Ate Miles para ganahan pagsayaw. Anak sige na pagsarayaw kita kay nangangatol na itakrapada pa. Sige dali na ayaw pag-ihaa kay kakaraghan maupay nga sunata. Anatong lawas ikondisyon ka na halang iwa kay para malason kita. Agud mawaraan mga panluya pati anreyo manganhan aton asma. Imanutasyo inuli haira magliliwan kay masayaw kuluhiya. Duruan iya kaipa kay nakikinita nga nagsisinarayaw kita. Iya kuno iksusulutan iya bago naging patahi na Amerikana. Masayaw hiyangan magalabisan pa kuno maubos at tun iya kwarta. Kay ang lahuta nga sarayawon bisan kundaan na magula ihapon. Labi na kudham mga okasyon may naaminudod lahutaan ayo salit bisan diin nga suro sarayaw lahuta nga tukang ang impabatiun. Bisan ano nga estedo pagsayaw ang lahuta di na tudlulubigon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Sige na pagsarayaw kita kay nangangatol na itakrapada pa. Sige dali na ayaw pag-ihaa kay kakaragan maupay nga sunata. An aton lawas ikondisyon ta na halakiwa kay para balhason kita. Agud mawaraan mga panluya pati anriyo manganhan aton asma. Himanutasyo inuli haira magliliwan kay masayaw puluhiya. Duruan iya kaipa kay nagkikinita nga nagsisinarayaw kita. Iya kuno iksusulutan iya bago naging patahi nga Amerikana. Masayaw hiyangan magalabisan pa kuno maubos at iya kwarta. Kay ang lahuta nga sarayawon bisan kundaan na magula ihapon. Labi ng
may naaminudo lahutaan ayon salit bisan diin nga suros sarayaw lahutan nga tukaran impabation bisan ano nga estelo hit pagsayaw ang lahutan di nagudlubigo. Mapapara panumduman naton mga litinyo ug samarnon lahuta ko dalayon at mga waray nun. Lahutan nga sarayawon bisan kundaan na mag-udak ihapon labi na gudhang mga okasyon may naaminudo lahutaan ayun salit bisan diin nga saro sarayaw lahutan nga tukaran impamation bisan ano nga estelo hit pagsayaw at lahutan di nagudlubigo. Bisan kundaan na mag-udak ihapon labi na gudhang mga okasyon may naaminudo lahutaan ayon salit bisan diin nga saro sarayaw lahutan ang tukaran impabation bisan ano nga estelo pagsayaw ang lahutan di nagudlubigon. Mapapara panumduman naton mga litinyo ug samarnon lahuta ko dalayon at mga waray nun. Ang lahuta nga sarayawon diri na mapapara panumduman naton mga litinyo ug samarnon lahuta ko dalayon at mga waray nun. Ang lahuta na sarayawon diri na mapapara panumduman naton mga litinyo ug samarnon lahuta ko dalayon at mga waray nun. Ang lahuta nga sarayawon diri na mapapara panumduman naton mga litinyo ug samarnon lahuta ko dalayon at mga waray nun. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Yan amo ato ang lahuta segunda nga ginpasayawan ta kan Ate Miles Labit. Ate Miles Labit, hinaunton ta nga nag-enjoy ka hadto nga lahuta segunda. Kutsara
Enjoy lang Ate Miles. Maram ako nga damo dida iton imo trabahoon, mga trabahoon. Maram ako busy ka hindoro. Pero minsan pag may time, enjoy gihapon Ate Miles. So, hey Ate Miles, love it from Finland. Ang binubuhat ni Ayan, aton nga hawig shout out ang mga tagapabahay dida barangay Paglaom, dida Paglaom oh. Dito iniha Igbaw, dito inihan agianan ni ti pakadto ha Santa Fe nga shortcut. Oo, dida Paglaom. Ang binubuhat nila Ngan, siyempre, ang mga taga Lions. So, ngan, Ridgeview. Hello mga taga Ridgeview, taga Lions. Siyempre, apin na itong gihapon ito yung mga HOA officers, Homeowners Association officers. Karag itong luto Yan, kumusta ka mo? Kumusta ang mga taga pabahay? Tanan nga mga pabahay, amon kinukumusta? Okay, wari pa ba comment sida, Kuya Mac? Sige. Sige, go ahead. Ano ito ha, Facebook? Di marinig? Oo, bakit kaya? Kutsara Hindi nga mag-asawa Ang trabaho lang nira Kada pangaon lang Bang hindi rin nakaon ini, Mac? nira Pagungithan baba Para mabusog lagas ng bata Ang tinidur lalaki Ang kutsara babayi Hindi daw marinig. Lalamisa Abay nira Mga silya Nakaon na? Iraging hihimo Ini gin lolong press line eh. Ano ito nga, di marinig, Facebook? Bingkil Mahulog hatiil Tinidor nga duko Pilo nga kutsara Karagitong luto Nalukso Ayan, ngadakan Noriel Marie. Tinidor kutsara Oo, pasensya, hindi narinig. Ayan, wari mauna da. Oo, yan na. Paki-comment sila, Noriel Marie, kung maririnig mo na. Tinidor kutsara Tinidor kutsara Tinidor Ayan, sige, padayon kita. Okay, shout out. Aris Gayondato. Shout out daw han Barangay Pizarro. Katatapos lahan patron kononera di dah Barangay Pizarro din ini dagami. Ano hain ini ha Facebook? Kutsara Ayan, oo, sige. Shout out di dahan Barangay Pizarro. Katatapos la kononera kuhan di dah patron sereng ni. Sino to? Hindi nga mag-asawa Aris Gayondato. Kada pangaunga Ayan, Saturnino Padolye. Ayan. Handa ba para mabusog lagas ng bata Sering ni Saturnino Padolye, Papa Art, shout out daw hiton mga barangay opisyal. Barangay Huknan, Hiporlos, Eastern Samar. Abay nira Mga silya Kadakan hanira kapitan, Honorable Alex Waniwan. Pusog sipwat bula Nadakan Honorable Roel Barcia. Ha? Tinidor nga duko Pilo nga Honorable Dimag Karag Remark
A lion. Oy. You know? Nadakan Jenny Honorable Kagawa dini Jenny Castro. Nan Roger Waniwan. Nan Honorable Edwin Aguhayan. Nan siyempre Honorable Saturnino Padolye. Ayan. Sa YouTube ha, Facebook. Ayan, shout out ngadakan Ria Makawili Milado Didaha Guadalupe, watching from Guadalupe Phase 2. Ayan, Block 19. Lot 5. Oy, adi gihap nag shout out hi Pakito Pasang. Watching from Magdalena Laguna. Thank you for watching, Pakits. Waray na ba mag-comment si Noriel Marie kung naririnig na? Ria. Oo, kanina. Facebook ito, di ba? Okay, so Ria, paki-comments la kung nababatian na kay kanina waray maon an amon sa nga equipment. Yan na, paki-comments la Ria kung nababatian na. Kay ha YouTube sigurado nababatian. Okay, waray naman ha YouTube, Kuya Mac. Okay, sige. Sige, ngadto kitahan sunod nga musika. Adiman ang sunod nga musika. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. In love ako. Napatukar naman ito nga Mirian. Sunod naman. Iniwanan ko na iningakon asawa kay ura-ura hinka madyungera an akong sweldo permi inuubos niya kung napiperdi hiyapan kontrabida an ang mga anak pinanggugutom na kay waray pagkaon naginduduro haira kay himisis perdi hamadyo magaga sanglit ko'y sitini na akong pamilya kung nauli ako di ka nga trabaho an amon balay permi waray tao kay an akong asawa nagmamadyong ukod at mga barkada an ang mga anak pinanggugutom na kay waray pagkaon nagindudurot haira kay himisis perdi hamadyong magaga saglit ko'y ini na akong pamilya. Kung nauli ako di ka nga trabaho an among balay permi waray tao kay an
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo ato ang Madyongera. Original composition gihapon. Yan. Sige, padayon kita. Pwede ka mo mag-shoutout. Ikaw pagalang pag-comment ha YouTube ngan ha Facebook. Ay naka-live kita yan na. Kita dawan ha Facebook Kuya Mac ang mga comments ang mga previews. Bangin may ada. Ang trabaho lang nila, kada pangaula. Ang binubuhat nila, pagbungithan baba. Adin ini ha Facebook, YouTube. Okay, Nestor Bugal. Ang kutsara babae. Ayan, siring ni Nestor Papa Art. Pwede daw kuno kurat sa mayor. Hoy, mamimiling kita hininga kurat sa mayor ha. Ang binubuhat nila, pusog sikwat bula. Mamimiling kita hininga kurat sa mayor. Mahulog hatiil, tinidor nga dugo, pilok nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Mamimiling kita han kurat sa mayor, oo. Adiman. Hainan kurat sa mayor ha, namimiling kita. Sige adi ang request ni Nestor Bugal, kurat sa mayor. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tinig-tinig ko, kutsa-kutsara, hindi nga mag-asawa. Ang trabaho, kada pangaula, ang binubuhat nila, paghugithan baba para mabusog lagas ng bata. Ipakuhan nga to kanin Mate Arlit. Kanan TV box ito. O adiman han kurat sa mayor. Lamisa, Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin niyo og sa marnon, mga kalagasan og batanon, hakurat sa naray hakudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakpupos na may simsilyo pa, may binutok na inandang hapon sa hala na sige kita, ang mayor nan han hermana, nasayaw na hiran puransa, pupunan sunatahan banda. Hala na sige kita, ang mayor ngan ang hermana, nasayaw na hiran puransa, uputan sunatahan banda. Hi to Ate Lita Balboy na Galban, ang Galban family di Dahab Barangay, di Dahasan Balis. An Ramasasa from Feliciano Generation Only. Group chat. Kumusta ka mo? Kumusta?
Labi kung may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an at tuhap lasa, nag-aaring hinpagkuratsa. Sikat kung ininga sa rayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan o batanon, kurat sa gudla ang ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, nanda mo kairaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang barda. Anwaray nun, JC ni DJ Alni. Kumusta, DJ? DJ Alni Bulay. O, yan nga tanan nga mga vloggers. Aton kin siya shout out. Hello. Kumusta, kumusta? May bisita na lagas na, kung nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, na iyaig aaduin kuransa. Mga tawin nan ipausa, kay ang lagas nag-ibaan forma, pagsayaw lang niyahin kuransa, nagluluhod-luhod nga lupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, nganda mo kairaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Alas 4:14 na, habugos nga Pilipinas. Ay, nakikita, ang banungan, ang kugita, kapyukon, ang banung madinagit nun. Ay, nakikita, ang banungan, ang kugita, makapyukon, ang banung madinagit nun. Mga kasangkayan, adina ang urat sa mayo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo tuan request ni Nestor nga kurat sa mayor. Ayan. Iinom kutsara, iinom kutsara, iinom daw. Kutsara, iinom kutsara, iinom kutsara, iinom daw. Kutsara, ining na Oy, shout out sa mga nagbe-birthday. Yan ang adlaw. Happy birthday.
Albino O at yun mga nagsiselebrate hanira birthday yan ang adlaw ika-14 bulanhan Mayo. Happy birthday ha iyo nga tanan. ang kutsara baba. Nan aton magbe-birthday pala ada advance happy birthday ha iyo. Ay mira. Nan aton mga nag-birthday na ada belated happy birthday. Mira. Oy, oo, hinon maroroyagon. Aton may mga haanuman nga mga okasyon, pwede hipapa-art, magtukar, ada kon imbitaron. Ang naduko. Pino na kutsara. Palikaw kon karuyag ni umimbitar. Ang papa-art, haanuman nga mga okasyon, pwede ako niyo tawagan hini nga mga numbers na adi ha screen. Akon Globe, nganan akon Smart, nganan amon landline. Pwede ito niyo tawagan, pwede niyo i-text ang mga Smart ngan Globe. Ayaw ka mo pag-text itong landline, ha? Oo, sige, pwede niyo tawagan, text or call, hiton nga mga numbers. In kaso kareyag niyo mag-imbitar. Oy, ala happy birthday atong mga nagbe-birthday ng adlaw. Aadiin sonata para ha iyong tanan. Adiman, happy birthday. Kada pangahon. Happy birthday, birthday happy, karasala kon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Birthday ka untagay, ito amon sangkay, kami inimbitar, nagto irap balay, kaon inom-inom, agto buhat namon, waray lang kapira, limas kan lamisa. Antik may kandila, tanan bindagkutan, tungodhan kagutom, amon habhab-dayon, kami napausa, dila nagpurula, nan nag-araso pa, an amon talinga. Happy birthday, birthday happy, karasala pon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy birthday! Happy birthday, birthday happy, karasala kon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy kami on my birthday, basta imbitado kami. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, han mga nagse-celebrate hanira birthday, ada enjoy gihapon kamo ha. Sige, enjoy. Yan, sige, basta ano man nga okasyon. Kung karayag ni umimbitar kan Papa Art, ada available. Pwede niyo tawagan ning akon mga numbers. Ang trabaho O, yan ang 17. Biyernes nga adlaw ato kita ha. Kulaba Beliran. Oo, mga taga Kulaba. Mapasyada nga dahil Papa Art ha iyo ha. Yan ang 17. Pagka 18 ato kita Halawaan, Paranas, Western Samar.
Hirap, mga 19 ato gihapon kita hapabanog, ha? Atay Papa Art hapabanog Paranas pusok si East Western Samar. Oo. Nanhan mga anis laganon. Yan ang 21 ada mga pasyada hi Papa Art nga daha iyo. Oo, makikipagresyo kita di daha Anislag, Barangay Anislag, Kinapundan, Eastern Samar. Yan ha, pagka 25 ato kita ha Kapuukan, Leyte. Makadahi Papa Art, ha Kapuukan, Leyte. Oo. Yan ha 26 ato kita ha Barangay Kagdarao, kaupod ni Papa Art, kaupod ko hi DJ Alni Bulay. Kita ha Barangay Kagdarao. Oo, ubos inihan pag-imbitar han Anyano family. Salamat sa invitation. Kita ha Barangay Kagdarao, Giwan, Eastern Samar. ang trabaho lang nira, kada pangakulan. Ang tinubuhat nira, paghugithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babayi, kasal halamisa, abay nira, mga silya. Nadiyan sunod nga musika para ha iyo, My Darling Iska. Danay Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. tinidur nga duto, tilo nga kutsara. Ayaw na ako paan ko siya, karauta na ini akong guma, kay ikaw budla ang akong paglaon, hindi niya kalibutan, oh my darling Iska. Bisan ako lagas na ang akong kasing-kasing matalong pa. Bisan ang edad ko 88 kung nabiguma magagula 18. Sige na, di akong binirobisita. Kastaya na, waray mo pa, babato na. Ayaw na, gan ako, paglangan na, may darling Iska. Kaya'n akong diyas, nga kadaan, nagising na. Oh, my darling Iska, kawaray mo karuoy, kawaray mo kasing-kasing, kawaray mo atay, kawaray mo patikulong na diri ka maarap maruoy. Ako, darling Iska, karawasan ng adwanin ako, paghigugma. Sige na, akong binirobisita. Hastaya na, waray mo pa, babato na. Ayaw na, gan ako, paglangan na, may darling Iska. Kaya't akong bigyan nga kadaan, nagising na. Karaw ka na, inin akong gugma, my darling Iska. Kay ako hain mo, yan na nalabitig na.
puso ni Lolo. Hoy, magbuhor ka! Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo ato an My Darling Iska. Oy, siring ni R. Aisel Paharilya Graba. Kuya Art, mapay nga kulop, kumusta? Okay lang, Aisel. Yan, ano pa, direct? Ining nga mag-asawa. Oh, siring ni Aisel, pamatron na kuno kita parina, ada kay pabail at tira dito. Ang binubuhat nira. Pagbumithan babak para mabusog lagas ng bata. Ang tinidurla. Ay, shout out daw mga taga Limasawa, Southern Leyte. Oy, kumusta mo diha tanan? Abay nira. Og sa San Bernardo. Maupay ko nga disperas. Sikwat bugla. Oo, patron liwat nira dito ha, San Bernardo. Ulog hati. Oo. Tinidurla. Shout out gihapon ko no, Danao sa Danao family o Graba family. And pag shout out gikan kang Madam Aisel Paharilya Graba. Thank you for watching, Aisel. Oy, shout out daw kan Busoy, Kalura Famiru. Siring ni Busoy Kalura, Papart. Pabate ako happy dispera San Barangay Parina. Ayan. Sa mga Famiro family from Cavite. Ayan. Thank you for watching, Busoy. Ining nga mag-asawa. Oy, adiyan naton Andri Abaracuso. Hello, thank you Andri for watching. Ang binubuhat nira. Siring ni Andri, maupay nga kulop. Ayan, maupay manliwat nga kulop. Hay mo dida, Andri. Nan, happy Mother's Day daw kan Mama Leti. Mama Leti, happy Mother's Day daw. Kasal halagi. Ika nga ni mo umagad nga apo. Nira. Mga silya. Iraging rihimo. Tusok Oy, adiliwati increaso Ider Asinas. Hay. Siring ni Enrico aday ni. pilok na kutsara. Ha? Karagitong Inciso. nalukso itsura. Siring niya, hello, Kuya Art. Pa-shout out naman daw, hit mga taga-Tagiti. Oy, oo. Di na may hagihapit era dida pagsalin orog. Oo, yan ang 19-20. Idahat Tagiti. Lawaan Eastern Samar. Aw duhalay ni dingani. Oh, lagi Tagiti lawaan lagi. Oo, duha kasi Tagiti, may da Tagiti gap di diha babatngon. Oh, Nestor Bugal. Siring niya patugtugo daw ang tubig. Niyan, bibilngon tayo ito nga tubig, ha? Ay, Joey Wiwit, ha? Joey Wiwit Sanchez. Siring niya, shout out daw from Boracay. Ang trabaho lang. Oo, from Boracay, Aklan. Ayan. Ang binubuhat. Okay, thank you for watching, Joey Wiwit. Babak para mabusog lagas ng bata. Ayan. Maray na, direct. Tinidor lalaki. Ang kutsara babae.
Okay, adi na ang request ni Nestor nga tubig. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Dalay nagbibingkin, mahulog hati. Kamakurikot man, kung waray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kada taksa, aadag na sari, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri kahaam na bisita. Nga tanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw ng na hihingit ka. Damoan na araba, hinimpag taga tubig ta. Kay di kuno na awas permi, la mamara. May oras nga danay naturo ang iba nga gripo. Pero makusog pa ang ihi, hala kun lolo. Damon na pakiana, kun kay anuman nga sugad. Total di man kuno na undang ang ira pagpayad. Kundi ka makahatag pag-abot hinusa ka bulan. Waray ka mahihimo hi ikaw pag-uutdan. Kamakurikot man, kung waray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kada taksa, aadat na sari, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, kay ano nga diri kahaam na bisita. Latanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw ng na hihingit ka. Rihin tubig iton kadaman, naduroy man liwat nga ira ginpapahimulsan. May sarakyan nga sigin pag sinudoy-sudoy hasawang. May karga nga container tubig an sulod ngayan. Igindi deliver hakada tagsa nga puruyan. May aagong kahin tubig pero pinalit naman. Kamakurikot man, kung waray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kada taksa, aadat na sari, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri kahaam na bisita. Nga tanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw nga na hihingit ka. Tubig ang kinahanglan, ha oras nga tanan. Importante kaupay, hadton mga katauhan. Paglimpyo, pag-inom, pagkarigo, sugad man. Kun waray tubig sang kay diri, kagod tutunghan. Makurigod ang tubig, kun hikitan mawarayan. An at pangiwa-kiwa, sugad higkulang. Ikaduha ang tubig, hakin na buhi ka. Maririndi ang aton lawas, kun magmara. Kamakurikot man, kung waray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kada taksa, aadat na sari, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Ayan, amo ato ang Tubig. Original composition gihapon ni Papa Art Ramasasa. Ay Kutsara, ining na mag-asawa, Ang awit. Okay, para iyong tanan. unla, Magatugitahan sunod nga musika waray ba iba na dida nga comments. Kuya Mac. ithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, Okay. sara baba. Natugitahan sunod nga musika usa nga love song. Ang title hini usa gihap nga original composition. Ang title hini Haakon mga butkon. Liman. Pusog si Puat. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Mahulog hati tinidur nga dugo. Nahinumdum ka pa han mga saat mo ngahi ako la waray na iba nga mahal mo hasta nga daya na di ko na hingangalimtan ang imo igin sa at pirmi haakong panunduman tugtubyan ang nga panahon akong paghinulat mga bulan ng katuigan ang akong iniihap puputan akong mga patampo nagabay pauntang matuwa. Salamat nga nakan mamalay ti haniya marasa nga putumaya. Hiya nag-sponsor yan nga kulop hanaton snack. O akong hinigugma hain ka na o akong pinalangga pagkamaihan na nga panahon saan mo ako babalikon naguhulat anak kung maupod anda ko nga maglaho na ikawin maabot nan maulon ka hakon mga but ko. Hain ka man yan na akon kinalangga gabay pa unta nga ako pirmi haimo una-una akong ginlalauman akong ginsasarigan nga ang gugma mo matuod waray kabalhinan kay ang gugma nga tiunay madukot gudadughan diri basta nga mapapara bisan san upaman ang tigaman nagpapabiling suluginin ak kasing-kasing salit ikaw la pinalangga ang ginbibiling hain ka na o akong hinigugma hain ka na o akong pinalangga pagkamaihan na nga panahon saan mo ako babalikon naguhulat anak kung maupod anda ko nga maglaho na ikawin maabot na maulon
Pagkamaihan na ang panahon, sa lunggo ako babalikon. Naguhulat na lang kung maupod, handa ko nga maglaon. Nga ikawin maabot, nan maulon ka akon, mga bud ko. Nga ikawin maabot, nan maulon ka akon, mga bud ko. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Damuan nagkakasaramo, hiwaray la inungdan. Tungod lahan mga intriga na pinanghibabatian. Dayon la tutuuron, diri panginginanon. Kung ungod-ungod ba o binuwang-buwa na mga istorya ho. Kung imo ang atubangon, matawa-tawa mahiyong-hiyong, sugadhin maanad nga karnero, buutan ang nawong. Ngayon kay pagkalikod mo, ikaw ang naninilikado, diri ka lang maarap, naglilinakat ka nga bagahin waray ulo. Pamuhay-buhay daw sangkay, panginanuhin maupay, pamalandong man anay, kung baga ulo mo tuhay. Diri ka ba maaraw, handa rahununhan kalaksa, itong tao kuno nga sumatan, waray buot, natinipigan. Waray buot! Waray buot! Hey! Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kung imo ang atubangon, matawa-tawa mahiyong-hiyong, sugadhin maanad nga karnero, buutan ang nawong. Ngayon kay pagkalikod mo, ikaw ang naninilikado, diri ka lang maarap, naglilinakat ka nga bagahin waray ulo. Pamuhay-buhay daw sangkay, panginanuhin maupay, pamalandong man anay, kung baga ulo mo tuhay. Diri ka ba maarap, handa rahununhan kalaksan, itong tao kuno nga sumatan, waray buot, nga tinipigan. Mga intriga nga sumat, pagpakaraot nga libak, tumuod ka nga ni dayon sangkay, ikaw ang tao nga uwa. Mas masaol ka pa kontrahan, diri mga Kristohano, di ka nanginginano, natuod ka largo, diri mo kinsisiguro, ano na klase ka hintawo, dayon kalak nagbuhog. Mga intrigera waray iba nga ginhihimo, pagpakaraot lahan mga tao, dirigan unta maano, ungod ngan sigurado. Pero kung puros mga binuwa-buwa, waray gamit ito,
Nakakasamok lang ito, nakakahatag himbis puso, nakakalibong lahat ulo, mahahangit ka kon ito, asihon mo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kasing ko, untat titigan mo. Haoras na yan, inadaman ko. Di ka matigil, pagpasilan. Kung hinatun iba, di mo pagpupulsan. Kakarawton ko akong mga pala, kasing-kasing mo akong nagutin saan. Tititigan diri ibubulat, kay gumakto waray utag lubat. Kung ipanamlit mo, isa nga bukan, marapong marampag, mga dahong higlapan, ano sana tuyong, habukan mahapon, makaputing dayon, kay ini, di gumaon. Kasing ko, untat titigan mo. Haoras nga tanan, inataman ko. Di ka matigil, pagpasilan. Kung hingat kung iba, di mo pagpupulsan. Kakarawton ko akong mga pala. Oy, adi nag-comments, nagpa-shoutout si Falcon Bignotia. Ayan, sering niya mapay nga kulop. Anong sering nila, Direk? Ang sering ni Falcon, mapay nga kulop, Kuya Art. Shout out ako mga shout out ako taga MacArthur, Leyte. Ayan. Happy Fiesta daw, buwas nga adlaw. May 15. Watching from Barangay Santa Isabel, MacArthur, Leyte. Thank you for watching, Falcon. Kasing-kasing mo akong nagutin saan, tititigan diri. Nanaligya Pironel sa Bayo Rosales, sering niya. Mapay nga kulo, Papa Art. Shout out hanakon Mrs. nga adto yan na ha Kuwait. Usa nga OFW. Og sugadmanhan Rosales family didihan bungtohan San Jorge. Labinagod didi ham Barangay Mancol. Ada kay bisperas kuno daw yana didiha amon sering sering ni Ronel bispera sa irabong to yana ha San Jorge. Pinapapamatron kita daw kay harayo man ni Ronel, pasensya.
Oh, sige, ada pagod kita haman call pagbibiling. Thank you for watching, Ronel Sabayo Rosales. Waray good paglubad Kunin palanglit mo Inusa nga bukan Marakong marampag Mga dahong higlapan Ano sa nga buyog Habutan mahapon Magkapot hindayon Kay Kunit palanglit mo Inusa nga bukan Harap umarampag Mga dahong higlapan Ang sana buyog Habutan mahapon Magkapot hindayon Ay Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan ang mga to ang kanta nga kasing-kasing tipigi. Original. Nan, siyempre naton oras. Alas 4:55 na habugos na Pilipinas. Follow, like, and share lahat aton na YouTube channel ngan Facebook page. trabaho lang nila Oo, i-follow, like, and share lang niyo. Ang binubuhat nila Pagbungitan ba Oy, shout out nga na kanati Lily Jean, Bagaindok and family, ha? Ang tinig Dakan Mano Imon, Bagaindok. ang kutsara papay Ngan nga tugihap hen Bagaindok family. Labi na di diha lower nula tula, barangay 77. Ada ini. Oo, nula tula. 72. Sikwat handa Di diha nula tula. 74 ba to? Nangalimot na ako. Basta di diha nula tula, lower, ang Bagaindok family. Ada, Luto Ayan, barangay 74 ngayon. No, thank you. Oo, di dahan nula tulan Bagaindok family nga dakang Kuya Ingat and Mother Tita Bagaindok and kids. Ada yung tanan, ha? Nan syempre gihapon dito ha lower ang Bagaindok nga dakang Kuya Mario. Oo, Bagaindok and family. Gihapon ha lower nula tula. Nanan mga taga-affair nula tula, kumusta ka mo, ha? Shout out nga daha iyo. Oy, ginsa shout out naton na naton mga viewers, ha? Thank you han mga viewers. Ha YouTube, oh, labi na ha YouTube, nan ha Facebook. Ayan. Lakira kada pangaula Ang binubuhat nila Pagugithan baba para mabusog lagas ng bata Ang tinidur lalaki Ang kutsara babayi Kasal halamisa Abay nira mga silya Inaging hihimo Tusok sikwat bugla Danay nagbibigkil Mahulog hatiin Tinidur nga duko Okay. Nga kutsara Karagitong luto Nalukso itsura
Fortune Negrido. Siring niya maupay nga kulop Art Ramasasa. Ano man, maupay manggihap nga kulop, hay mo. Nga naghihapon kan Ronel sa Bayo Rosales. Siring ni Ronel, Papa Art, pwede ma-play ang panyo nga binordahan. Okay? Adi ang request ni Ronel, panyo nga binordahan. Adi man. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Adi man. Ato nini i-play ha. Adi man. Anay ha? Adi na. Hi to Brother Pete Garay. Kumusta mo din ha? Sa Cebu City. Yan, diha sa Talisay. Testigos ang langit. Ingon ni Brother Pete, pa-shout out, Brother Art. Nganha kang Brother Pete Garay and Sister Nelly Garay. O siyempre nga to kang Inday, Princess Garay. Kung kita nagkikita, di ko hingangalitan, anakon mga saan, nabis anong dangatan, di kita magbubulan, bisan pa umabot, unusan kakurian, los ay tangagugma, aton unungan. Kay ang tao, kung naabat na hingkugma, nawawara ang paminsan, nawawara ang hunahuna. Pero siring paman, basta gugma kunong magsugo, pilit ka nga pagbibil mo, bisan ka pa diing magtago. Brother Pete, kumusta? Kapi. Ayan, siring ni Marife Cepeda Tamayo. Maupay po nga kulop, Papa Art. Pakibati naman, Haam Didi. Haam Barangay Surok. Dida Barangay Surok, Borongan, Eastern Samar. Ngan ang Cepeda family. Okay, salamat po. Ngan pakiplay po han dangaw-dangaw. Oo, pasensya Marife. Diri ako na play ito nga dangaw-dangaw ha. Pasensya. Oo, thank you for watching Marife. Ang tao, kung naabat na hingkugma, nawawara ang paminsan, nawawara ang nahuna. Pero siring paman, basta gugma kunong magsugo, pilit ka nga pagbibil mo, bisan din ka pa magtago.
Daiday panyo nga binurdahan Day amon laini Pasensya na Marife ha. handong Ayan, thank you for watching. Kung ini mawara may ada kahulugan tigaman lain nga ako'y nahingalintan tigaman hanggugma naging para imudughan Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Dini do kutsara, dini do kutsara, dini do kutsara. Okay, ang mga tuan request ni Ronel sa Bayo Rosales. Panyo nga binordahan. Nga naadihi Ati Flor Ider. Han iya an aton kahusay. Ini nga mag-asawa Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. ang binubuhat nira pagbungit ang Taas ang langit, habubo ang tuna, ang gintikangan, kan adan mga sala, kita nga mga tao, akong huna
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hindi na mag-asawa. Ala kita pagtima-tima. Pero saan kita magtima-tima? Pangantaanay kita. Ready, sing! Ala kita pagtimati. Yan, pinagihini nga kanta, pansamantala maglilisensya kami iyo, dinhilaanay kita, magtatapos sining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Siring ni Ronel, da mga salamat papart, hanim pag-play ngan mag-shout out, amon didi. Ayan, thank you gihapon Ronel. Pabiling ka mo, hindi naman pinahal. Ayan, siring ko pa, pinagihini nga musika, Manpalpak na trabaho. magtitima-tima kami. Ngan pansamantala magpapa-lilisensya kami iyo. Damo nga salamat haniyo oras nga ginpahuram. Ngan ang mga viewers sa Facebook, ngan ha YouTube, damo nga salamat. Ang mga nagpa-shout out, mga nag-comments, thank you. Salamat haniyo oras nga ginpahuram nga dihamon. Ini nga aton taramdan, salamat ha nag-support, ang padayon nga nagsusupport. Okay, thank you very much. So, pinagihan akon diri ka upod, gabay-abay, Kuya Romar Samson. Kahuman ng pag-live, mamamasaheros pa ini. Ano, Kuya Mark? Diri niyo karuyag nga kamuig mo go. Upay-upayan na itong iyong mga trabaho. Ayaw Palitaw. Kuya Romar, damoy kabilinggan hini yan na. Kay hiya itong tatay-tatay yan na. Ala kita pagtima-tima. Nan, siyempre, damo nga salamat gihapon haton padayon nga na-support han mga waray nun nga musika. Inomdom ko lang kung iyo man kakantahon it mga kanta naton, ayaw niyo pag-ibaha it lyrics ha. Ayaw kita pagtima-tima. Labinan mga taga Norte. Oo, Northern Samar. Ayaw niyo pag-inibaha it lyrics iton. Sina. Siton sina. Servisyo, katutugan kali. Okay. Malain pamation kantahala niyo kung karuyag niyo kumanta kay Aton ka. waray problema bigayan man lay ni no ayaw niyo pag inibaha it lyrics please oo Madam, pagtangkod ka mo. labi na didaha iyo mga taga norte ayaw niyo pag iniba-ibaha it lyrics kay diri man ini dida nga composition na norte kung ano tiya lyrics amo ito tiya lyrics ha salamat nga daan ha iyo. Yan, siyempre ninyo ubos na sangkay ng tinood nga barkada Papa Art Ramasasa magsisiring God bless gabay pa nga aada kamo permi mo nga panlawas ng kondisyon samtang nagkikita ha YouTube nga na Facebook nga namamati hininga mga musika waray nun din hininga aton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa mga awit waray nun damo nga salamat ha iyong tanan ngan I love you. Ayaw kita pag-iha-iha. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Pagtima-tima. Bye-bye for now. God bless.
Tinidot kutsara, tinidot kutsara, tinidot kutsara, tinidot kutsara, tinidot kutsara, tinidot kutsara. Ining nga mag-asawa ang trabaho la nila kada pangaon la